Хӑвӑн пурнӑҫна ан хуҫ. Ҫак девизпа Шупашкарти Калинин районӗнчи шкул ачисен хушшинче наркотиксене хирӗҫле стена хаҫачӗсемпе сочиненисен конкурсӗ иртрӗ. Икӗ эрне ытла хатӗрленчӗҫ вӗсем. Конкурса Калинин районӗн прокуратури пуҫарӑвӗпе йӗркеленӗ. Шупашкарти вӗрентӳ управленийӗ ҫакна хаваспах хапӑл тунӑ. Прокуратурӑпа шкулсем ҫакӑн пек килӗштерсе пирвайхи хут ӗҫлеҫҫӗ. Вӗсем малашне ҫапла хутшӑнмашкӑн тӗв турӗҫ. Пурнӑҫра наркотиксемпе аскӑнас марччӗ. Вӑл хамӑр пурнӑҫа хуҫниех. Ҫак шухӑшпа шӑпӑрлансем конкурса тӑратнӑ кашни ӗҫрех анлӑ ҫутатса панӑ. Конкурсри ӗҫсене республикӑри наркотӗрӗслев управленийӗн сотрудникӗсем те хакланӑ. 38-мӗш шкулта вӗренекенсем пуринчен те маттуртарах пулчӗҫ. Хисеп хутне илме вӗсем сцена ҫине пилӗк хутчен те хӑпарчӗҫ. Конкурса хутшӑнакансене те хавхалантармасӑр хӑвармарӗҫ, сертификат пачӗҫ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Андрей Шоклев.